Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini saya akan cek sound power kelas rumahan ya lur. Di sini sudah dilengkapi dengan aksesoris dan menggunakan harga. Yuk kita langsung cek. Oke lur, ini adalah cek sound power kelas rumahan maupun kelas spek hajatan ya. Ini power 4 channel dilengkapi dengan aksesorisnya ya lur. Ini spek rumahan atau hajatan. Oke, kita lanjut lagi lur pengecek soundnya. Speaker check. Oke lur, kira-kira seperti itu ya cek sound power kelas rumahan maupun bisa buat kelas hajatan juga ya. Power 4 channel ini dilengkapi dengan aksesoris. Cukup sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.